Gamabi. Ay. Ito si Matthew, nakikita ko hindi ko nakakalimutan yung unang pasok ko nito sa training. Unang training hindi ko nakakalimutan. Ano na siya? Aggressive na siya. Pero di ba dati? Wala. Ano? Hindi pa marunong sa inyo. Pero masipag na talaga. Nice! Foul! Ganda. Ganda ng pata. Ganda. Kahit palang kayo. Dalawin mo na. Dalawahin mo na. Ba't isa lang? Isa pa pala kayo. Pag humingi ka na, dagdagan mo na. Dagdagan mas, tuduin na. Oo. Huwag naman tatlo, Kyle. Bawal na yun. Ay. Yun. Nice. Good job, Mami. Ay. That's okay. Side ball, side ball. Nagutom na ako rito. Nagutom na ako. Hindi ako nahihilo. Ansap lang, ansap. Sige, sige. Go, go, go! Yun. Nice. Oh. Ganda. Foul. Yan. Pre, dalawa na yan. Dalawa. Dalawa ulit kayo. Ganun lang, pre. Tatlohin mo na, Kyle. Pre, dalawa na yun. Oo, paano na paano yung Foul trouble. Sure ball, Kyle. Nice one. Nice. Dalawa kayo. Dinudugod ni Matthew. Magaling na dinudugod. Nice. Likod, likod. Nice. Very simple. Kaya sinasabi ko sa'yo. Oo nga eh. Hindi siya nag-iisip eh. Dati hintayin pa niya, ito siya. Nice, pass. Natatakot siya sa kanon. Nice. Oy! Nice one. Ito ang diyan. Yun!
9 ball. Take it. Yan na. Boom. Pre. Magpapamak daw yan. Harap, harap, tiket. Ayos. Yubsa yun, yubsa. Ilang natin. Uy! Boom! Dumaan kasi dito kanina sabi ko, Gian! Gian! Shoot niya! Nice one, Matt. Laki ng shoot. Hindi lang sa... Stop, stop, stop. Hindi sa lahat. Hindi lang sa kanila, sa atin lahat. Boom. Sayang. Yun. Makdo, makdo na yan, makdo. Nice. Uy, walang support. Walang support. Laki. Okay lang, okay lang. Isa pa lang yun. Pero alam mo, magaling ko yung isang tambal na ito. Magaling ko ito. Alin yan? May kambal. Maraming kambal sa Metro. Yung katapat din ng Agapit kambal din. Magaling mo ito. Malamas na yung puti nila, no? Uy! Hands up, guys! Nice one! Ay! That's okay. Nice one, Chester. Yun. Galing. Sayang. Ayan. Four. Six. Attack, Matt. Lamig. Uy. Oh. Sayang. Sinong foul si Matt? Wala nakita ko eh. Ginagano na. Ginagano na. Kaso, nakapalipon kay sa kaya ang dating pouch, no? Ayun na.
Pang tatlo sana foul yun, Matt. Sayang. Champion Bullpup sana. Ano yan? Champion Bullpup. MU. Oo. Pag-champion. Yeah, junior. Ay, Kailan yun ano? Kanina ata. Kanina. Ano ka? Nakakaon si Ronnie yung kasama siya dito. Ay, sayang. Panoorin ko mamaya. Pinapanood ko yun eh. Pinapanood ba? Sa ano? Sa TV. May mga replay kasi. Sa YouTube. Kaya nga yung coach na wala. Sayang. Lipat na bukas. Sama celebration. Uy, push. Marunong Dalawa. ng sinipulan. Kanina ko pa yung nakikita pag nag-rebound. Tapos muna niya tapos makuha. Take it. Nice! Boom! Ay, papamakdo na yan, papamakdo. Yun. Sayang. That's okay. Back on defense. Uy! Nice game, guys. Nice defense. Hindi makaporma yan kay Mabi yung puti. Nice! Wala. Ay! That's okay, that's okay. Defense, defense. Yun. Nice. May pang dinner na sa ano. Pang McDo na yan, pre. Sa mga bata. Nice, ganda. Oh! Woo! Galing na pasa. Naku, at tatlo na yung si Jose. Pre! Pre! Luen! Luen! Ba't di ko nakikita sa iyo yun? Yung ganong pasa. Usually, shoot mo na eh. Galing. Nakatatlong assist ka na. Nakatatlo na, sabi ko. Tatlo na si Jose, pre. Nice! Ay.
Pure ball. Nice! Oh, ganda! Amuyan! Ay, Nagkakaamuyan! nice! Mabi honest di. Kaya maganda yung ginagawa nila. Yung mga extra game. Yun. Tapos yung banding nila maganda din. Boom! 8 seconds. 8. Nice. 8-2. Okay lang yun, okay lang, okay lang. 8 seconds na dapat. Okay lang yun. Marunong na nga sila Tutok-tutok na ako. 8 seconds na yan. Ah. Patay na yan. Diretso, Mat. Boom. And one. Ay, Macdo. Macdo na yan, Macdo. Macdo na yan! Naiinis na yung puti kay Mabi. Second pa lang. Napot kwarta dito. Oh! Hindi, Macdo! Naiwan si Chester. Masikip. Yun! 10 seconds! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, boom! Yung 1 tsaka yung 5, no? Malaki na sila sa Nakapot pa lang. Maraming kayo ako ng higit. Kakapit lang yan. Nice! Ganda! Ay! Nice, okay. Nakita mo, nag-ibigay. Tuloy-tuloy. Sabi mo, tuloy-tuloy mo lang gano'n. Yun! Nice! Go, Matt! Sige, diskarte! Boom! And 1! Talaga naman! Double cheeseburger! Happy meal. Double Big Mac na. Double Big Mac! Makakarami McDo si Matt mamaya. Maglo-loan ako nito. Sure ball, Matt. Boom! Kanya pa oh, galing oh. Yun! Saka! Sayang. Tagalin ng mga laki. Tatlo. 4 na foul na pala yun eh. Bakit ako magpapakain? Ito, kadami. Saka si si Zian. Ako si Mumay.
Kaya sa bahay, wala si Mate, walang bantay kay Piggy. Yun! Boom! Oh, sayang. Nice! Ay! Nice! Pass! Nice one, Mami. Idol. Ayun, dyan! Hands up, hands up! That's okay. Good job, John. Sayang. That's okay, that's okay. Ayan na nga eh, mahigit na eh. Uy, bago mo. Travel. Kanina pa yung traveling, oh. Dito nga, oh. Para mabidyo ko maayos. Porpal. High five, high five. Don't step kasi na. High five. Offensive. Offensive. Nasaan yung tatay? Wala pa rin. Ayun, nandun.
Set, set, set. Take it. Nice. Oh. Sayang. Prep. Kick. Sayang. Lahat na ano. Thirteen, 12. Go dyan! Ay, sayang! Nice! Tawag ka na, Ray. One more, one more. McDo is on the way. Yun! Narinig eh! Narinig eh! Naka-record yun ha, pre. Narinig ko yun. Oh. Galing eh. Yun. There you go, sayang. Pre.
Sayang, sayang. Katsura! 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 One more. Yun. Ano, lawit na dila. Kaya pa. Late na daw dila eh. Nice, Matt. Pabili ka ng ano ha, McDo. Sa dad mo mamaya. Travel. Get the balls yan. Ay. Nice. Go, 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 go. Nice. Nice one, Jose. Boom. Take it! Libre! Boom! Nice! Go! Nice one, John! Nice, John! Nakakapagod pala ako dito. Pre, sabi mo si Macho na nakakapagod tumito. Pasok na! Pasabi, hindi,
Nice!